Usulan Gubernur Bali mangda makarya toko modern sané karincikang olih désa adat, katureksain pinaka pamargi dahat becik. Usaha punika kaaptiang prasida kapidabdabin antuk profésional, mawinan sayuakti ngicén kasukertan majeng krama désa. Sajeroning ngukuhang kawéntenan désa pakraman ring panglimbak jaman sakadi mangkin majanten pinaka pakaryan sané abot. Sakadi kawéntenan toko modern berjejaring sané prasida kapanggihin kantos ring padésanan, sané ngaunang kawéntenan pasar tradisional. Gubernur Bali taler ngusulang mangda soang-soang désa makarya usaha sakadi toko modern sané kaduénang saha karincikang antuk désa adat. Ketua Kerta Désa Désa Adat Canggu, Nengah Sudarsana nureksain, sampun sapatutnyané désa adat mangda prasida nincapang kasukertan kramanipun. Nanging wénten makudang-kudang parindikan sané patut kuratiang, pamekas ring pengelolaan, wiadin manajemen usaha désa mawinan usahipun prasida nglimbak. Kami selaku Ketua Kerta Desa sangat setuju sesungguhnya apa konsep daripada Majelis Utama Bali, bahwa bagaimana memerankan désa adat untuk bisa membuat toko-toko modern, sehingga dari sisi, apa namanya itu, penghasilan untuk pemasukan ke désa adat tuh bisa bagus. Namun di sisi lain, berbicara masalah pembangunan toko-toko modern yang dibuat atau disarankan untuk désa adat, pertama, kita di Badung, kita akan berpikir dengan yang namanya lahan. Ya, karena di Badung kan lahan sudah mulai nyempit dan harganya mahal. Pemerintah prasida taler ngwantu ring kawéntenan modal wiadin nureksain panglimbakipun, mawinan prasida ngarepin pesaing sané wénten. Trima Jebal TV.